momento importante Nous allons passer à un autre moment important del nostro culto, de notre culte, tempo della parola di Dio. le temps de la parole de Dieu. Leggeremo, Nous lirons. non parlerò di Salomone, di Samsone come ho detto Je ne parlerai pas de Samson comme la j'ai dit settimana la scorsa, semaine dernière. vi manderò una domenica prossima o una di queste domeniche Je vais renvoyer à dimanche prochain ou un autre dimanche per finire quell'argomento. pour finir sur le sujet de Oggi voglio Samson. passare un argomento Aujourd'hui, je vais passer à un autre sujet altrettanto importante. qui est aussi très important. Leggeremo nel libro della lettera dell'Apostolo Paolo agli Ebrei, Nous allons lire dans le livre de la lettre de l'apôtre Paul aux Hébreux, al capitolo 11, chapitre 11, verso 7. au verset 7. Un verso, C'est un seul verset. così non perdo troppo tempo, anche se perdo tempo, ma quello che c'è da dire sarà detto. Amen. Ce qui est à dire, je vais le dire en ce temps-là. Leggo la parola di Je lis Dio. la parole de Dieu. Per fede, C'est par la foi Noè que Noé, avvertito divinamente di cose che ancora non si vedevano divinement averti des choses qu'il ne voyait pas encore, e mosso da santo timore, et saisi d'une crainte respectueuse, preparò per la salvezza della sua famiglia l'arca, construisit une arche pour sauver sa famille. mediante la quale condannò il mondo C'est par elle qu'il condamna le monde e divenne erede della giustizia et il devint héritier de la justice che si ottiene mediante la fede. qui s'obtient par la foi. Signore, voglio Signore, benedire la tua parola. Je veux bénir ta parole. Avevi organizzato che sia quella oggi J'avais organisé que ce soit elle e mi ha aujourd'hui. detto tante cose. Et tu as dit beaucoup de choses. Ti voglio benedire, Signore. Je veux te bénir, Seigneur. Ogni parola viene da te Toute parole vient de toi. e il nostro cibo Et spirituale. c'est notre repas Ma spirituel. tu sai le circostanze e i tempi delle cose. Mais tu connais les circonstances et le temps des choses. Io ti voglio benedire, Signore. Je veux te bénir, Seigneur. Ti voglio benedire, Gesù. Je veux te bénir, Jésus. Ti voglio benedire, Spirito Santo, Je veux te bénir, Saint-Esprit, perché siete buoni parce que vous êtes bon e ci avete accordato la vostra bontà. et vous nous avez accordé votre bonté. Vogliamo essere ancora stamattina riconoscenti Et ce matin encore, nous voulons être reconnaissants del bene che ci ha fatto, pour le bien que tu nous as fait. partendo dal soffio di vita Partant du souffle de vie fino alla nostra presenza in questo jusqu'à luogo, notre présence en ce lieu. anche quando non abbiamo visto. Même quand nous n'avions pas vu, Io so che avete operato vous avez opéré e che la gloria, de la gloire. tutta la gloria, Toute la gloire sia per te, vous revienne. Gesù Cristo, Revienne à Jésus-Christ. la chiave vivente. C'est la clé vivante. Amen. Amen. Io voglio prendere autorità Je prends autorité per cacciare via pour chasser in questo luogo, in questo momento, de ce lieu en ce moment ogni spirito tout esprit che disturba, qui dérange, ogni spirito tout che esprit viene a rubare quello che è stato preparato per i figli qui di vient Dio, voler ce qui a été préparé pour les enfants de Dieu che li toglie la concentrazione, et qui les che déconcentre porta alla distrazione. et amène à Io distraction. voglio legare Je veux tutti les questi lier. spiriti Lier tous ces esprits, di incredulità, di l'incrédulité, dubbio, le doute, tutti spiriti contro la fede. tous les esprits contre la foi. Li lego Je les e lie li mando nei luoghi et je alti. les envoie dans les lieux arides. Nel nome di Gesù Au Cristo nom de di Jésus de Nazareth. Nazareth. Invoco su di me e Et su di j'invoque voi sur moi et sur nous lo Spirito Santo, l'Esprit Saint, lo Spirito di Dio, l'Esprit de Dieu, lo Spirito dato per amore, l'Esprit qui a été donné par amour, il nostro insegnante, notre enseignant, che sia il suo momento, que ce soit ce moment, son moment, nel nome di Gesù. au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Io so che Je sais que tutti sanno di Noè, tous connaissent Noé. tutti sanno di Noè. Tous connaissent Noé. Ma la particolarità sono tornato qui Mais la particularité qui me questo ramène ici, testo à ce texte, perché ho pensato j'ai pensé
prima di finire sulla forza che Dio ci dà o la potenza, Avant de terminer, de conclure sur la force que Dieu nous donne, pour sa puissance, dobbiamo crescere nella fede. nous devons grandir dans la foi. Dobbiamo credere nel credere in Gesù, nel credere nella parola di Dio. Dans le credo en Jésus, le credo en la parole de Dieu. Questo testo Ce texte di Ebrei, est hébreu, di quello che è stato scritto, è scritto negli anni 70 dopo Cristo. et ce texte a été écrit dans les années 70 après Christ. Perciò posso dire anche recente. Donc je peux même dire qu'il est récent. Non è più recente, ma è recente. Il n'est pas peut-être récent, mais il est récent. Una cosa di adesso. C'est quelque chose qu'on voit encore aujourd'hui. E l'Apostolo Paolo lo scrisse Et l'apôtre Paul l'a écrit, non ai pagani, il n'a pas écrit aux païens, ha scritto agli ebrei il a écrit aux Hébreux, che avevano già una conoscenza, donc ceux qui avaient déjà une connaissance, ebrei convertiti al cristianesimo. à des Hébreux convertis au christianisme. Perché quando uno viene da qualche parte, Parce que quand quelqu'un vient d'une autre religion, quando qualcuno, un testimone di Geova, entra nelle nostre chiese, c'est un témoin de Jéhovah entre dans nous et dans nos églises, o un cattolico che credeva un po' di là, ou un catholique qui croyait un peu de l'autre côté, vuole entrare e capire il fondo di quello che facciamo. il veut entrer et comprendre le fond de ce qu'on fait. Perciò parlava alle persone che erano già, così tra virgolette, nel gioco. Donc, je veux dire, il parlait déjà des personnes qui étaient entrées dans ce jeu de la foi. E ha preso degli esempi per farli capire che la fede Il a pris des exemples pour leur faire comprendre que la foi è in Gesù Cristo. est en Jésus-Christ. Che la fede Que la foi non sono gli atti che poni, che i sacrifici, non sono... Mais la foi n'est pas placée dans les sacrifices ou les actes. Non è il lavoro che tu fai in chiesa. C'est pas le travail que tu fais à l'église. Già ho sempre citato al capitolo, al primo verso, Déjà, j'ai cité le premier verset la de definizione Hébreux 11, la définition che la fede è que la foi est La speranza delle cose si sperano, la dimostrazione delle cose che non si vedono. benissimo. La certezza delle cose che non si vedono. l'assurance des choses qui ne se voient pas. È il fondamento delle cose che si sperano L'assurance des choses qu'on espère e la dimostrazione di quelle che non si vedono. et la démonstration des choses qui ne se voient, qu'on ne voit pas. Ecco, la Bibbia ci dice, Et voici la Bible nous dit, siamo nel capitolo 6 di Genesi, dans le chapitre 6 de Genèse, Dio ha creato l'uomo Dieu a créé l'homme e l'uomo sulla terra, et l'homme sur la terre, perché Dio ha detto tante cose, Dieu a dit beaucoup de choses. si emancipa. Il voulait que l'homme s'émancipe. Ma l'uomo allora, come adesso, Mais l'homme de ce temps-là, comme aujourd'hui, è pieno di est cattiveria, plein de méchanceté. è pieno di una vita brutta, Il est plein de mauvaise vie. una vita senza rispetto del Signore. Une vie qui ne respecte pas le Seigneur. Ognuno viveva come pensava. Chacun vivait comme il voulait. Dio si è anche pentito Et Dieu s'est repenti. di aver creato l'uomo. Il a regretté d'avoir créé Ha l'homme. detto questo Dadi, comportamento avec ce comportement-là della mia creatura. de ma créature, Se andate a versi 5, 6, 7, 8 del capitolo 6 è scritto, le leggete, chapitre 4, verset 4 et 6, le fatevi chapitre della 6, parola di Dio una cultura. faites de la parole de Dieu une culture, lisez. Dio si è pentito, Dieu a regretté. ma c'era un uomo Mais il y avait un homme che era buono, qui était bon, che era giusto, juste, che camminava secondo la parola di il Dio, marchait selon la parole de Dieu che guidava la sua famiglia come si deve secondo la parola di et qui Dio. conduisait sa famille comme il le faut selon la E parole de quell'uomo Dieu. si chiamava Noè. Et cet homme s'appelait Noé. Allora Dio ha parlato a noi. Et Dieu a parlé à Noé, Visto che Dio ha deciso, quest'uomo le deve distruggere. comme il a décidé, il a Non décidé rappresenta me. que l'homme qu'il avait créé ne le représentait pas, il devait le E détruire. allora ha descritto, ha chiamato Noè Il a appelé Noé e gli ha descritto
come doveva costruire Il a expliqué comment il devait construire l'arca. l'arche. L'arca non è come adesso dove ci sono cantieri navali che sono già C'est pas comme sull'acqua. maintenant, il y a eu le chantier naval. E mano a mano che mette è sull'acqua e On dépose déjà nello sur stesso l'eau. tempo tu vedi si tiene, si non tiene, Et tu construis ton bateau déjà si sur l'eau. lascia tu vois passare l'acqua o no. Si l'eau passe ou non, si ça tient ou pas. Era sulla terra asciutta C'était sur la terre sèche. e noi doveva costruire l'arca, Dio gli ha dato tutte le indicazioni, il tipo di legno, Et le il devait misure. construire, Noé devait construire l'arche. Dieu lui a donné toutes les indications, le type de bois, etc. E Noè si è messo a costruire. Et Noé a commencé à construire l'arche. Noè non ha discusso. Noé n'a pas discuté. Noè non ha detto al Signore aspetta un po', Et il n'a pas dit au Seigneur, attends un peu. ma che cosa mi Mais racconti? qu'est-ce que tu me racontes Ma là? non vedi che io ho le mie cose da Mais fare? tu vois pas qu'il y a des choses à Non faire? vedi che devo andare al lavoro? Tu vois pas que je dois aller travailler? Non vedi che devo andare alla festa di compleanno del mio cugino, Tu della vois mia pas que je dois cugina? aller à la fête de l'anniversaire de mon cousin, de ma cousine? Non ha detto a Dio che tu non sai che in questo paese domenica pomeriggio tutti gli uomini sono al bar Tu sais pas que tous les hommes sont au bar a bere il caffè? à boire leur café dimanche après-midi? Non sai che tutti i sabato pomeriggio tutte le donne sono riunite in tante riunioni? Tu sais pas que dans samedi après-midi, toutes les femmes sont dans diverses tontines? Ha ubbidito Noé a immediatamente immédiatement. e si è messo a fare. Il a commencé à construire. Dio non ha detto 2 volte, 3 volte, 4 volte. Dieu ne lui a pas dit 2 fois, 3 fois, 4 fois. Si è messo a fare. Il a obéi, il a commencé à construire. Io mi sono detto, Alors je me suis demandé, noi possiamo est-ce que nous on peut obbedire così obéir comme ça alla voce del à Signore? la voix du Seigneur? Ci sono delle persone, tu gli dici qualcosa, Il y a des personnes, tu lui dis quelque chose, deve andare a controllare nel Google, il va les contrôler dans Google. deve mandare WhatsApp a un altro per capire se ha senso. Il va lui envoyer un WhatsApp à son ami pour demander si est-ce que ça a du sens ce qu'on j'entends. Ma le cose di Dio Mais dans les choses de non Dieu, sono da ragionamenti, on ne raisonne pas. non sono da sensi. Da sensi, vabbè, non hanno C'est pas- senso se tu il n'y a lo pas de vedi sens così. logique si tu veux y réfléchir. Perché si ragionava Noè, Parce que si Noé réfléchissait, ma che senso aveva di fare? mais quel sens c'était de faire une arche? Noi ragioniamo troppo Nous, on réfléchit trop e non riusciamo a entrare et on ne réussit pas à e entrer a et obbedire à obéir alla cosa di Dio. aux choses de Dieu. La natura umana, La nature humaine, l'ho visto, j'ai vu, mettiamo l'orologio, la sveglia alle 6:30 on met la montre à 6h30, le réveil. e la posquila. Le réveil sonne, No, voglio ancora dormire un po'. on se dit je vais encore dormir un peu. Giriamo 10 minuti. On tourne, on ajoute 10 minutes. Noi dormiamo ancora, On dort un peu. poi giriamo ancora 10 minuti Après on dit encore 10 minutes. e ci mettiamo a dormire. Et puis on dort. Quando non vogliamo il giorno dopo, Le jour d'après, ou si on ne veut pas, quando squilla, quand le réveil sonne, lo mettiamo sotto il cuscino così fa meno rumore on le met sous l'oreiller, comme ça fait moins de bruit. e così continuiamo a Et on dormire. continue à dormir. Ma è così quando il Signore ci parla. Et c'est aussi la même chose quand le Seigneur nous parle. Lo mangiamo un po', On le renvoie un peu, lo mangiamo un po', on renvoie un peu, dopo lo mettiamo nel nascondiglio che non ci siano disturbi. comme ça on n'est pas dérangé par sa voix. Ma quando il Signore ti dice qualcosa, Mais quand le Seigneur te dit quelque ma lo chose, deve tu fare. dois le faire. Leggi, mediti, metterlo in Tu applicazione. lis, tu médites et tu mets en application. Amen. Non è che lo metti a fare domani, a fare C'est dopodomani. pas que tu renvoies ça demain, après-demain. Perché succede così? Perché non abbiamo capito ancora niente delle cose di Dio e del suo tempo. C'est qu'on n'a rien compris des choses de Dieu et du temps de Dieu. Ma lo facciamo su tutte le Et cose. on le fait sur tout. Lo facciamo sulla sveglia, On fait ça pour le lo réveil, facciamo sugli affari. on fait ça dans nos affaires. Il Signore ti dice fa questo? Le Seigneur te dit fais ceci. Sì, ho capito. Tu dis à Dieu oui j'ai Ma lo compris. farò il mese prossimo. Mais je fais ça le mois Inizierò tra prochain. 2 mesi. Après Inizierò 2 tra mois, 3 mesi. après 3 A mois. chi di noi il Signore non ha parlato delle cose da fare? À qui de nous le Seigneur n'a pas dit des choses qu'il Ma fallait che faire? cosa aspettiamo? Che cosa Io voglio aspettiamo? sapere chi aspettiamo. Et qui est-ce qu'on attend? Quanti di voi sono venuti? Combien de vous sont venus? Pastore, io ho questa idea. Voglio fare J'ai questo. cette idée, je veux faire Io ti ceci. benedisco. Je te bénis. Parti, Va. partiamo. Partiamo. Al mio Tu sostegno. as mon soutien.
No, il vicino ha detto che... Non, mon voisin a dit. Perché l'altro che ha lo stesso negozio ha detto Parce che... que celui qui a la même boutique a dit. Perché colui che affitta il locale ha detto Parce que che... celui qui me loue l'endroit a dit. Ma tutte queste persone che posso continuare a citare. Toutes ces personnes que je continue Ma à cosa citer, c'entrano con la fede? qu'est-ce qu'ils ont à y voir avec la foi? Se hai 10 milioni fai quello che vuoi. Si tu as 10 millions, tu fais ce que tu veux. Se tu hai 2 milioni può darsi può pensare. Peut-être si tu as 2 millions, tu peux encore réfléchir. Ma se non hai Mais niente si tu n'as rien, e che Dio ti ha detto che devi, et Dieu t'a dit que tu dois, devi. tu dois. Devi, Tu dois. anche per gli studenti, Même les i étudiants. ragazzi che vanno a scuola. Ceux qui vont à l'école. Noi non siamo nati qui con i libri, la televisione On n'est pas venu ici, ni avec les livres, e handbook e tutto questo. Handbook. Ma Dio Mais Dieu ha messo in noi a mis en nous altre capacità d'autres capacités che facciamo qu'on fait e che ci porta a successo. et qui nous emmènent au succès. Quando sono arrivato in Italia, Quand je suis arrivé en Italie, mamma Chantal mi aveva comprato ma chanteur m'avait acheté il libro Ciao, buongiorno. un livre d'italien vraiment de base. Ciao, buongiorno. Ciao, buongiorno. Perché avevo mandato le mie richieste. Parce que j'avais envoyé mes demandes Allora in Italia, in Belgio, en Italie, en Belgique, e io avevo considerato et j'avais considéré che ero orfano. que j'étais orphelin. Non avevo capito nessuno che mi poteva finanziare gli studi. Et il y avait personne qui pouvait financer mes études. Allora ho scelto, J'ai choisi, guardando i prezzi che mi avevano dato a Liegi, perché a Liège, in Belgio, et voilà le prix de la scolarité à Liège, e en i Belgique, prezzi che mi avevano dato a Pavia. les prix qu'on m'avait donnés aussi à Pavia. Pavia era economico, molto economico, Pavia était vraiment moins cher. ma non conoscevo la lingua. Mais je ne connaissais pas la In langue. Belgio parlavo bene francese. En Belgique, je parlais très bien français. Io dormivo senza dormire quei giorni lì, Et ces jours-là, je dormais vraiment sans dormir. perché ero convocato per il 7 di settembre, sia a Liège sia a Pavia. Parce que j'étais convoqué le 7 septembre à Liège et à E Pavia. dovevo scegliere. Et je devais choisir. Quando dormivo, Quand je dormais, mettevo una moneta sotto il cuscino. je mettais une monnaie en dessous de mon coussin. Dicevo questo è Liège, questo è Pile, Pavia. c'est Liège et face. Quando c'est mi l'Italie. sveglio la mattina, la faccia che vede è quella. Et je dis, quand je me réveille le matin, la face que je vais voir, ce sera Era la celle-ci. seconda soluzione, C'était ma deuxième solution. perché la soluzione di base Parce que ma solution de base, devi andare dove puoi sostenere finanziariamente gli studi. parce que normalement, je dois aller là où je peux vraiment payer mes études. Poi mi sono detto che gioco fai con le monete. Après, je dis, mais c'est quel jeu que je fais avec les monnaies? Pavia, Je vais à Pavia, col libro che lei mi ha dato. avec le livre que m'a acheté. Ogni parola guardavo, dietro c'era un lessico, un dizionario. Je regardais le lexique, le dictionnaire et je lisais tous les mots. E cercavo di ripetere perché c'era il concorso di ammissione. Parce que et je cherchais à comprendre parce qu'il y avait le concours pour être admis en médecine. Poi sono arrivato, Je suis arrivée à Pavia, ho fatto il concorso di ammissione j'ai fait le concours d'admission. con il poco italiano che Avec conoscevo. le peu d'italien que je connaissais, Ma Dio è Dio. mais Dieu est Dieu. Dio è... Dieu est. Dio è chi? È Dio. Non avete capito. Je ne l'ai pas compris. Ho detto che Dio è... Dieu! Ho fatto il concorso J'ai fait le concours. e sono uscito il primo di tutti i concorsi. Et j'ai sorti le premier. A questo concorso sono andato in Francia, ho detto se non supero Et j'ai fait le concours, je suis rentrée en France, j'ai dit si je ne passe pas ce concours, cosa farò? Quando sono tornato quand je suis revenue, erano pochi africani, on était très peu un d'Africains, po' di zairese, un peu des Aïrois, 4, 5, 2 il y avait le- di Kampala, dell'Uganda, il y avait deux de Ougandais 2 del Kenya. et du Kenya. Mi hanno accolto, Ils m'ont accueilli, come non potete sapere, vous ne pouvez pas imaginer. con la provincia pavese e c'era la mia foto. Il y avait la province Non ero uscito il primo. il y avait ma photo sur le journal, un noir qui est sorti le premier. Non sono qualsiasi Je persona. suis Io ero povero, J'étais pauvre. verso qualche mese chiamano tutti gli stranieri On a appelé tous les étrangers a compilare una richiesta di borsa di studio. pour remplir la demande de bourse A chi d'études. devono dare? Et à qui on devait donner?
On a 4 personnes. On a donné à 4 personnes. Di cui c'era Nzepa. Et dans lesquelles j'étais. L'aveva studiato come un principe. Et de là, j'ai étudié comme un prince. Perché ogni 16 del mese, Chaque 16 du mois, accanto alla posta di Pavia, à côté de la poste de c'è una Pavia, banca di lavoro il lì. y a la banque de travail, BNL. Ci presentavamo, On se li présentait, contavano e ce li et davano. on comptait l'argent et on nous donnait. Il ragazzo che andava al liceo in campo a piedi, Le garçon qui allait au lycée, vai in banca a prendere i soldi. il va à la banque pour prendre l'argent. Voi non potete dirmi che Dio non è grande. Vous ne pouvez pas me dire que Dieu n'est pas grand. Quando Dio ti muove, Quand Dieu te fait ti bouger, deve muovere. tu dois bouger. Ero a Lille in Francia J'étais à Lille, en France, e un ragazzo italiano che avevo incontrato al consolato d'Italia a Lille, et un in italiano, garçon italien que j'avais rencontré au consulat italien de mi Lille. ha detto io ti vedo, Il m'a dit, je te vois, se tu vai in Italia si tu vas en Italie, riuscirai. tu vas réussir. Non c'era bisogno di dirmi 2 volte, Et on n'a pas eu besoin de me dire ça 2 fois. se no che aspettiamo 12 volte, Non, on attend 12 aspettiamo la fois. sveglia, On attend le réveil. all'esame, Il y a l'examen. leggi quello che tu leggi, Au lieu de lire ce que tu as presentati, dit, présente-toi. la tua testa comincia a fare la filosofia. Commence à philosopher. Perché non questo? Perché non quell'altro? Perché non ho studiato questo? Perché non ho studiato quell'altro? Ascoltatemi bene. Il professore stesso che insegna quelle materie riesce a farle tutte durante l'anno a insegnare? Est-ce que même le professeur même qui enseigne ça, est-ce qu'il peut faire toute la matière qui en une année? E allora cosa aspetti perché non conosci questo capitolo e non conosci quell'altro? Quand tu attends quoi? Parce que tu ne connais pas ce chapitre, tu ne connais pas l'autre Il faut chapitre. che tu conosci Le peu que tu e Dio ti farà interrogare su quello. È importante che tu metta la vita nelle mani di Dio. C'est important que tu mettes ta Se vie. tu obbedisci a Dio, Tu obéis à Dieu. la tua strada è così. Attends, ton chemin direct. Dio ha dato l'indicazione a Noè. Dieu a donné des indications. Non era facile Ce n'était pas facile perché Noè parce que ha Noé costruito a l'arca construit l'arche in 120 anni. en 120 ans. Immaginate tutti quelli che passavano, Imaginez ce qui passe à côté de come lui. lo prendevano in giro. Comment se moquer de Che lui. cosa pensa? Qu'est-ce qu'il croit? Cosa vuole dimostrare? Dice che Dio le ha detto. Ma dove ha visto Dio? Ma quando Dio gli può parlare? È un uomo come noi. Il est un homme comme nous. Sì, è un uomo come noi, ma Dio continua a parlare fino a oggi, a quest'ora. Se ti chiudi le orecchie non sentirai. Encore